Assalamualaikum Bunda, kali ini saya mau bikin sinom segar yang menyehatkan ya. Bahan-bahannya itu ini daun sinom atau daun asam yang masih muda. Ini asam, bisa asam mentah, tapi ini asam matang ada bijinya. Ini 50 gram. Ini kunyit 50 gram. Ini kayu manis dan ini akar manis. Kapulaga. Ini yang belum dicuci akar manisnya. Ini yang kayu manis. Beda ya, kayu manis sama akar manis karena ini akarnya. Untuk kapulaga itu biasanya untuk mengembalikan vitalitas tubuh yang lemes sehabis sakit, bagus. Ada garam, ini gula 175 gram. Kalau mau ditambah gula pasir ya monggo, kalau nggak suka ya bisa gula diabetes, itu gula diet maksud saya. Ini direbus semuanya. Ini airnya tadi 2 liter dimasukkan ya, dimasukkan semuanya aja. Ini banyak khasiatnya Bunda. Ditunggu mendidih. Sudah mendidih, matikan kompornya, tunggu dingin ya. Saring, ini es batunya. Kalau khasiat dari akar manis dan kayu manis ini, saya tadi mencari di Google, itu menghadang virus hepatitis C. Juga ini kalau direbus airnya bisa untuk meringankan gejala batuk, itu sakit batuk atau radang tenggorokan. Jadi banyak ya khasiatnya. Siap diminum. Saya coba ya, ini manisnya pas, seger banget. Bismillahirrahmanirrahim.